Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Йӑлтах халӑхшӑн. Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджета иккӗмӗш вулавпа йышӑнчӗҫ. Автобуссен ҫулӗ ылмашӗ, хӑшӗ-пӗрисем ҫӳреме пӑрахӗҫ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче халӑх турттаракан транспорт ҫӗнӗлле ҫӳреме пуҫлать. Унӑн еткерлӗхӗ ӗмӗрлӗхе. Чӑвашсен паллӑ композиторӗ Геннадий Воробьев ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Республикӑн ҫитес ҫулсенчи тупӑшӗ те, тӑкакӗ те паллӑ. Паян Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджета иккӗмӗш вулавпа йышӑнчӗҫ. 2019 ҫулхи республика бюджечӗ 47 миллиард тенке яхӑн. Тупран пысӑк пайне социаллӑ политика, вӗренӳпе сывлӑх сыхлавӗ тата культура тытӑмне аталантарма ярӗҫ. Финанс министрӗ Светлана Енилина укҫа-тенке хӑш тытӑма мӗн чухлӗ уйӑрнине депутатсене икӗ хутчен те каласа панӑччӗ. Халӑх итлевӗнче тата юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Патшалӑх Канашӗн пӗрремӗш вулавӗнче. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн пайташӗсем ҫакӑнпа сӑмахсӑрах килӗшрӗҫ. Иккӗмӗш вулавра та нимӗн те улшӑнмарӗ. Анчах ытти ушкӑнсенче тӑракансем яланхиллех кӑлтӑксем шырарӗҫ. 34 депутат бюджетшӑн сасӑларӗ, пиллӗкӗшӗ хирӗҫ пулчӗҫ. Республика бюджечӗ 2019 ҫул тата ҫирӗммӗш, ҫирӗм пӗрмӗш ҫулсем валли чӑнах та вӑл социально ориентированный тесе шутлатпӑр. Чӑнах та вӑл малалла аталанса пыракан, аталанма пулӑшакан бюджет тесе хӑварас, каласа хӑварас килет. Мӗншӗн тесессӗн ак халь Государственная Думӑра федераци бюджетне пӑхса тухнӑ 19-мӗш ҫул валли. Унта, конечно, пирӗн Чӑваш Республикине поправкӑсемпе 3 миллиард та 218 миллион тенкӗлӗх хӑпартса хӑварнӑ. 47 миллиард тенкӗ ку малтанласа палӑртнӑ хисеп. Ҫулталӑк вӗҫӗччен хыснана темиҫе хутчен те пӑхса тухӗҫ, мӗншӗн тесен федераци бюджетӗнчен тата та хушма укҫа килмелле. 2017 ҫулта тӗпрен юсанӑ Шупашкарти иккӗмӗш сыватмӑш каллех сӑн-сӑпатне улӑштарать. Тулашран капӑрлатма пуҫланӑ 1969 ҫулхи сиплев ҫурчӗн калӑпӑшӗ те ылмашӑнмалла. Гладков урамӗнчи 15-мӗш ҫурт республикӑри мӗнпур чирлӗ ачана йышӑнать. Инфекци амакӗпе аптранисене ҫурхи-кӗрхи кунсенче вара ӑна вырнаҫтарма хӗнтерех, вырӑн ҫитмест. Кивелсе пыракан сыватмӑша аслӑлатма тӗв тунине те ҫакӑнпах сӑлтавламалла. 445 миллион тӑракан здани кунта. Пӗрремӗш кварталта 2020 ҫулта эпир хута ярасшӑн. Тата пулать кунта 50 полубоксированный, боксированный палатӑсем. Чӑваш Ен тӗп хулинче транспорт реформи пуҫланать. Хула влаҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче халӑх турттаракан транспорт ҫӗнӗлле ҫӳреме пуҫлать. Ҫынсемшӗн ҫакӑ кӗтмеллӗх ан пултӑр тесе ырӑ ӗҫ тӑвакансем Шупашкар урамӗсенче ятарлӑ буклетсем валеҫрӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енӗн тӗп хулинчи ҫулсем ҫине 200 ытла троллейбус тата 500 ытла маршрутлӑ такси халӑха кирлӗ ҫӗре ҫитернӗ. Улшӑнусем пуласси пирки пӗрре мар калаҫнӑ. Ҫапла раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗ хыҫҫӑн Шупашкарти 14 автобусӗн ҫулӗ ылмашӗ. Тепӗр 16 рейс вара пачах та ҫӳреме пӑрахӗ. Ку маршруткӑсене пырса тивет. Вӗсем вырӑнне ҫулсем ҫине ҫӗнӗ те пысӑк автобуссем тухӗҫ. Ҫапла хулан чи аякри районӗсене те малашне общество транспорчӗпе ҫитме май пулӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗлӗхе ӗҫе кӗртни ҫулсене пушатма май парӗ, ҫав вӑхӑтрах ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ те ҫӳллӗрех шайра пулӗ. Хулара пурӑнакансем вара ку улшӑнусене тӗрлӗрен йышӑнаҫҫӗ. Реформи ҫинчен, конечно, телевизорпа иртнӗ, но ку маршрутсене паян анчах пӗрремӗш хут курап. Маршрутсемпе, конечно, удобнӑччӗ, час ҫӳреҫҫӗ, лайӑх, ӑшӑ. Автобуссем те ҫавӑн пек ӑшӑ та хӑвӑрт ҫӳрекен ҫӳреҫ пуль тесе надеемся. Ытларахӑшӗ транспорт реформине кӗтет пулсан, кӑмӑлсӑртарах ҫынсем те пур. Паллах, улшӑнусем яланах шиклентереҫҫӗ. Хулара пурӑнакансенчен пӗр пайӗ вара хальлӗхе кун пирки пачах та илтмен. Шӑпах вӗсене валли ҫак кунсенче волонтерсем ятарлӑ буклетсене хулари 30 ытла вырӑнта валеҫӗҫ. Эпир те хамӑр кӑларӑмсенче улшӑнусем ҫинчен тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Валерий Рижков. Чӑвашсен паллӑ композиторӗ Геннадий Воробьев ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫак ятпа Чӑваш наци вулавӑшӗнче пултарулӑх каҫӗ йӗркелерӗҫ. 21 ҫула тӑсӑлнӑ пурнӑҫӗнче Геннадий Воробьев ыттисем ӗмӗрте те туса ӗлкӗрейменнине акса хӑварнӑ. Шӑтса тухнӑ хайлавӗсене паянхи эстрада кустӑрми те пусарса хӑвараймасть. Тымарӗсем несӗлсен еткерӗнчен вӑй илнӗрен. Ҫавӑнпа пӗрлех вӑл вӑхӑтри чи чаплӑ вӗрентекенсем патӗнче вӗреннӗ. Владимир Кривоносов, вӑл Мускав консерваторине пӗтернӗ композитор пулнӑ. Иосиф Люблин патӗнче вӗреннӗ вӑл. Кайран та музыка училищине пӗтерсен вӑл Мускаври консерваторинче вӑл вӑхӑтри чи чаплӑ композиторсем патӗнче вӗреннӗ. Паян та шутлап пирӗн чӑваш композиторӗсем малалла аталанччӑр тесен тупаспа чи талантлӑ ялти ачасене чи лайӑх вӗрентекенсем патне вӗренес ярас пулать. Тӗнчере мӗнле чи лайӑх композиторсем пур, ҫавсем патӗнче вӗрентсен пирӗн чӑваш музыки ытти халӑхсенчен юлмасть. Юлман-ха. Ашшӗ йӗрӗпе кайнӑ Геннадий Васильевич хайланӑ 70-е яхӑн юрӑ, сюита, романс, камерлӑ кӗвӗ кӑларакан сӑпрайсемпе каламалли тата симфони оркестрӗсем валли ҫырнӑ ӗҫӗсем паянхи ӑру валли хывнӑ тӳпе. Ун пӗчӗк пайне Чӑваш наци вулавӑшӗнчи Мерчен литература тӗпелӗнче упраҫҫӗ. Упранакан ӗҫсене йӗркелесе кӗнеке куравӗ йӗркелерӗмӗр. Экспозицире тӗп вырӑнта чӑвашсен чаплӑ ҫынсем ярӑнра чӑваш наци кӗнекизацинче пичетленсе тухнӑ. Питӗ паллӑ кӗнеке композиторсем Воробьевсем. Куна ҫыраканӗ, паллах, ӳнер пӗлӗвӗсен докторӗ Михаил Григорьевич Кондратьев. Ҫавӑн пекех Михаил Григорьевич тавра пӗлӳҫӗ Кондратьевӑн питӗ нумай ӗҫӗсем, ҫак композиторпа ҫыхӑннӑ ӗҫӗсем нумай. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх ӑслӑх институтӗнче сочиненисен ҫамрӑк композиторӑн сочиненисен пуххисем. Вӗсем тӑватӑ кӑларӑмпа тухнӑ. Виҫҫӗмӗш кӑларӑмне асӑнса хӑварас пулсассӑн, вӑл уна халалланӑ симфоние. Тавра пӗлӳҫӗ ҫак симфоние мӗнле палӑртса хӑварать? Вӑл Дмитрий Шостаковичӑн пиллӗкмӗш симфонийӗпе тан тесе шутласа тӗпчет. Чӑвашсен пӗрремӗш симфонине ҫыраканӗ 5-6 ҫултах тӗрлӗ кӗвӗ кӑларакан сӑпрай алла илме пултарнӑ. 8 ҫултах фортепианопа каламалли чӑваш кӗввине ярӑмланӑ. Сӗрме купӑс, фортепиано, балалайка валли хайланӑ кӗввисене Дмитрий Кабалевский, Николай Мисковский, Роман Глир, Григорий Митинский паллӑ композиторсем те ытараймасӑр пуҫӗсене тайнӑ. Тӗшшине хывӑхран уйӑрма пӗлекенсем паян ҫакна астуни те пархатарлӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Бахтияр Велиев. Турри пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан мӗн шухӑшлани пурнӑҫланатех. Ҫак ӑнланӑва тӗпе хурса пурӑнаҫҫӗ Елчӗк районӗнчи Таяпа Энтри ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Ермолаевсем. Пӗр килтен тухнӑ пилӗк пачӑшкӑ ҫемйисемпе тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнаҫҫӗ пулин те тӑван тӑрӑхне манмаҫҫӗ. Хальхинче те вӗсем чи ҫывӑх ҫыннисене саламлама пысӑк йышпа пуҫтарӑнчӗҫ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Тӗнчере тӗрлӗрен кӗнчеле. Кашни ялта, хулара хӑйне евӗр ҫын пурӑнать. Таяпа Энтри тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Ермолаевсене Елчӗкре пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Ӑслӑ-тӑнлӑ, сӑпайлӑ, ӗҫчен, ырӑ кӑмӑллӑ чиркӳ ҫыннисем, теҫҫӗ вӗсем пирки. Ача чухне ку ҫула суйлама шутламан-ха пӗртӑвансем. Пачӑшкӑ пулма Турри илсе ҫитернӗ пуль теҫҫӗ. Виҫӗ-тӑватӑ тӗрлӗ ҫӗрте те ӗҫлесе пӑхрӑм. Ӗҫӗсем те начар ӗҫсем пулман вӑхӑтра. Мӗнле кӑмӑла укҫи-тенкине те вӑхӑтра парса пынӑ. Хотя малтанхи тӑхӑрнӑмӗш ҫулсенче йывӑр вӑхӑтсем пулсассӑн та, но ҫапах та унта та кунта пырса кӗрен ӗҫе, унта ӗҫ каймасть, кунта пырса кӗрен ӗҫ, унта. Вот ҫӳрерӗмӗр, ҫӳрерӗмӗр, ҫӳрерӗмӗр те, вот ҫак каплах вот мӗне Турӑ хӑй ҫавӑрса пырать. Ну, пирӗн священники, наверное, суйламаҫҫӗ, священство предлагается теҫҫӗ вырӑсла, а монашество ищется теҫҫӗ. Пире тӗрӗссипе каласан ҫав пек пулнӑ, пире тӑхӑрӑнмӗш ҫулсем хыҫҫӑн йывӑртарах пулнӑ, чиркӳсене уҫма пуҫланӑ, а чиркӳ пачӑшкӑсем ҫитмен. Вара пирӗн те ӗнекен йӑхран иккенне пӗлсен, пирӗн чи пӗрремӗш отец Владимир Шӑхасан чиркӗвӗнче вӑл паянхи кун настоятель пулса ӗҫлет. Вӑл пачӑшкӑна тухсассӑн кайран вара Ермолаев йӑхне пӗлеҫҫӗ. Ермолаев йӑхне пӗлеҫҫӗ, ун урлӑ вара отец Александр мӗнрен хӗсметрен службӑран килсессӗн ӑна епархине илсе кайса вӑл унта ӗҫле пуҫланӑ. Ун хыҫҫӑн вара ыттисем те пӗрин хыҫҫӑн тепри кураҫҫӗ те йӑхне архиерейсем. Васлатӑп мана митрополит Варнавчи архиепископ Канаша пиллӗкмӗш августра килнӗччӗ Канаш чиркӗвне Почаевский турамӑшне кӗлӗ кӗме кӗл тума. Вара Теслазин мана тесе пычӗ, мана кӗтетӗп сана тепӗр эрнерен кӗтетӗп терӗ. Вот пӗрре пӑхса вӑхӑт та памарӗ. Вӑхӑт та памарӗ. Пулас пачӑшкӑсене Розӑпа Анатолий Ермолаевсем кун ҫути парнеленӗ. Шел пулин те пӗр-пӗрне юратса, килӗштерсе, хисеплесе пурӑнакан туслӑ ҫемье телейӗ нумая пыман. 8 ҫултан кил хуҫи сарӑмсӑр вилсе кайнӑ. Килте виҫӗ хӗрарӑм, амӑшӗпе асламӑшӗ, мӑнаккӑшӗ тӑватӑ ывӑла, ҫавӑн пекех вӗсен иккӗмӗш сыпӑкри пиччӗшне сывӑ та тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерессишӗн ырми-канми тӑрӑшнӑ. Роза Ермолаева 40 ҫул ытла вырӑнти хуҫалӑхра вӑй. хунӑ. Хӑмла татмалла-и, ҫӗрулми анине ҫумран тасатмалла-и, кӑшман кӑлармалла-и – кирек ӑҫта ӗҫлесен те шанӑҫа яланах тӳрре кӑларма тӑрӑшнӑ вӑл. Килтен ир-ирех тухса кайнӑ та пӗрре мар ҫӗрле ҫеҫ ҫаврӑнса ҫитнӗ. Кил-ҫурт, хушма хуҫалӑх ывӑлӗсем ҫине те тиеннӗ. Савӑнӑҫне ҫеҫ мар, нушине те самаях курнӑ. Ҫапах та пурнӑҫ ҫулӗпе мӑнаҫлӑн утнӑ сакӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ хӗрарӑм. Вӑрҫӑра вилнӗ атте. Эпӗ ҫӗре юлнӑ тепри 40-мӗш ҫулхиччӗ. Ул Кӑшнаршӑра юлнӑ та вара ӗнтӗ. Атте вӑрҫа кайсан пӗр тӑватӑ ҫул ҫапӑҫнӑ пуль-ха. 44-мӗш ҫулта вилнӗ вара. Ҫавӑн пек пурӑннӑ эпир. Малтан йывӑҫ пӳрт лартрӑмӑр. Темӗскер мӗн шӗке иленчӗ, ҫиет вара кӑна. Ачасем ӳсрӗҫ, тӑвас терӗҫ. Тата ӗнтӗ сирӗн ҫинчен эпӗ журналта вуларӑм та, «Ырӑ хыпар» журналта. Унта ҫырса кӑтартнӑ, сирӗн ҫемьере тата тепӗр ача, арҫын ача ӳснӗ тесе, Владимир. Вӑл мӗнле майпа сирӗн ҫемьене лекнӗ? Кӑсемпе пӗртӑван ӗнтӗ ҫавӑн ачи чӗлхесӗр. Чӗлхесӗр пурӑнаҫҫӗ. Чӗлхесӗр пулнӑ? Чӗлхесӗр пулнӑ. Вара ӑна мӗн амӑшӗ илсе килнӗ, амӑшӗ те чӗлхесӗр ӗнтӗ. Вара кай мӗн тесе ку чӗлхесӗр пулать пулинче, калаҫма пӗлмест пуль, хӑнӑхмасть пулинче тесе вара хамӑр патнех парчӗ амӑшӗ. Пилӗк уйӑхри ачана илсе юлтӑмӑр теме манса ларнӑ. Паян Роза Михайловнӑпа Екатерина Васильевнӑн тӗрекӗ ывӑлӗсемпе кинӗсем тата мӑнукӗсем. Пӗртӑван Ермолаевсемпе пӗрле ӳснӗ Владимир ҫак килтен тухнӑ пачӑшкӑсенчен чи асли Канаш районӗнчи Шӑхасанти, Петӗр Тутарстанти Каргузы ялӗнчи, Александр Канаш хулинчи, Николай Тутарстанти Вырӑс Тӑрӑм ялӗнчи, Леонид вара Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Мӑнҫырмари чиркӳсенче ӗҫлеҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫӗрте тымар янӑ пулин те ватӑсене манмаҫҫӗ вӗсем. Мӑнаккӑшӗн Екатерина Васильевнӑн 85 ҫулхи юбилейӗ тӗлне ятарласа хуларан артистсене те илсе килнӗ. Тӑвана тӑван тееҫҫӗ, тӑвана илме укҫи ҫук. Укҫи пулсан пулмасан та тӑвана сутаканӗ ҫук. Роза Михайловна Екатерина Васильевнӑпа пӗр килте 52 ҫул килӗштерсе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнаҫҫӗ. Сӑнӗпе тӗрлӗрен пулсан та кӑмӑлӗпе пӗрешкелех вӗсем. Йывӑрлӑхӗ хуйхине сахал мар курнӑ, апла пулин те пурнӑҫа юратма пӑрахман. Ачасене тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерме пулӑшнӑшӑн вара чи малтанах Турра тав тӑваҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Роза Деменцова, Владимир Карсаков. Раҫҫейри 76 регионта паян потребительсен кооперацийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Унта пурӗ 3 миллион ҫурӑ ҫын тӑрӑшать. Пирӗн республикӑра потребкооперацисем 1893 ҫултах йӗркеленме пуҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем кашни районта ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна Шупашкарти коопераци институтӗнче иртнӗ тӗлпулура та палӑртрӗҫ. Ун пирки малалла тӗплӗнрех пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫӗнӗ коопераци пӗчӗк хуласемпе ялсен аталанӑвӗн никӗсӗ. Канашлӑва ирттерме коопераци институтне ахальтен суйласа илмен. Чӑвашпотребсоюз асӑннӑ вӗрентӳ ҫурчӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Канашлӑва хутшӑнакансем пӗчӗк ялсемпе хуласенче социаллӑ тата куҫакан инфратытӑма аталантарассине, халӑхран пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла сутас, туянас ӗҫе лайӑхлатассине сӳтсе яврӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче туса кӑларакан паха продукцие малашне те ҫынсем патне вӑхӑтра ҫитерме тӑрӑшмалла. Потребительсен кооперацине аталантарма ҫирӗпленсе ҫитнӗ йӑласене пӑхӑнмалла тата инноваци технологийӗсене анлӑ усӑ курмалла. Ҫак ӗҫре коопераци институтӗнче вӗренекенсем те пулӑшма хатӗр. Вӗсен шухӑшӗпе паян пӗрлешӳсен ӗҫне интернетра йӗркелеме вӗренмелле, сайтсем хатӗрлемелле. Кооператорсен продукцине вара халӑх яланхилле ырласа йышӑнать. Пӗлтӗр тавар ҫаврӑнӑшӗ Раҫҫейре 140 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Чӑвашпотребсоюза паян пӗтӗмпе 20 пӗрлешӳ кӗрет. Унта 6 000 ытла ҫын ӗҫлет. Сегодня Чувашия один из лучших регионов. Чӑваш Ен пирки калас пулсан, паян вӑл чи лайӑххисен йышӗнче. Калӑпӑр, пылак ҫимӗҫ пӗҫерес енӗпе пӗрремӗш вырӑнта, сӗт тирпейлес енӗпе Раҫҫейре иккӗмӗш вырӑн йышӑнатӑр. Центр. Союзӗн тепӗр пысӑк проектне вара Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин хӑй ырланӑ. «Туслӑх маякӗсем» проекта коопераци институчӗн студенчӗсем те кӗреҫҫӗ. Вӗсем хамӑр тӑрӑхра кӑна мар, ытти регионсене те ҫитсе ыркӑмӑллӑх ӗҫӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Коопераци институчӗсем вара Камчаткӑран пуҫласа Калининград таранах вырнаҫнӑ. Пирӗн республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗ 55 ҫула яхӑн тӗрлӗ енпе специалистсем хатӗрлет. Вӑл Чӑваш Енре ҫеҫ мар, ҫӗршывра та ырӑ ят ҫӗнсе илнӗ. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарти коопераци институтӗнче 4000 яхӑн студент вӗренет. Вӗсем Раҫҫейри 70 регионпа чикӗ леш енчи 10 ҫӗршывран килнӗ. Аслӑ шкултан вӗренсе тухакансене ӗҫе вырнаҫма майсем туса парассипе те институтра ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвере. Шупашкарти Максим Горький урамӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир ярмӑркки уҫӑлчӗ. Текех ҫӗнӗ тумтир ӑҫта туянасшӗ тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Тавар ассортименчӗ те пуян. Тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 72-мӗш таранах. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне валли кирлине шыраса тупӗ. Халь пӑхса ҫаврӑнсан илмелле-ха. Халь илнӗ. Да. Ыран ӗнер плащ илтӗмӗр. Сестра илнӗ те ман. Питӗ килӗшрӗ. Халь чупса килтӗм Ҫӗнӗ Шупашкарта. Хакӗсем питӗ этот. Кивелнӗ пек ҫеҫ. Да. Рынокра пирӗн вообще хаклӑрах ведь. Кунта нормальный. Нормальный цена те пирӗн. Да, мӗн те пулса туянатпӑр-ха все равно. Пирӗн те кунта мӗн кирлӗ? Хакӗ пире пенсионерсене хаклах мар, ытти ҫӗрте хаклӑрах. Кунта юнашар пурӑнап, таҫта каймалла мар. Хакӗ килӗшет пире, материалӗ те лайӑх вот. Мамӑкран та, тӗве ҫӑмӗнчен ҫӗленӗ тумтир те кунта нумай. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Васкӑр, тумтир ярмӑркки юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗччен ӗҫлет. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен кунта килсе кашниех хӑйне валли меллӗ те килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать.